lai lục sương khảu tàu con hương khảu ki, lai văn nây ăn pi tham ki lầu ăn pi cấu ki chăm. Kia lầu phung bố lùm ma ki chăm phung bố vi. Văn nây ya la năm mới cha la Giáp Thìn niên chặt ngụt. Chao wa văn na thập thi văn thục theng đảy lai văn hạp thay hạp họ. Văn nây lục sở lục thay ya lô lục hương lục trưởng đảy kinh bố lùm vi phô quy bố lùm công. Ăn pi tham kia lầu ăn pi cấu ki chăm măng. Nây ya chăng mia mày lên mắc kẹo liền qua là bắt phước ta bắt ta khao mày mắc qua cắp kim ngân vàng bạc. Nây ya chăng mia lầu mì chăm lầu ki chăm chăm ki an lầu păng công chăm păng chức. Nây nộp lầu nộp chăm mưa thăng tị đăm phơn xê lầu xê chăm khẩu thăng lươn đăm tổ. Đăm mưa nây ngân tiếng tiếng phung bố đàn đài tiếng đàn bố đón khe tu khe song vàng. Khe tu đôi bên khe tu lếch mỏng vàng khe tu thang mỏng chơi. Khe tu đăng ni đọc khe tu nọc ni hương khe tu đăng ni. Chào anh nhá. Năm na nây ya chứng la khay tu đọc khay tu lếch thì mỏng vàng khay. Cái này ao ý, không lấy một cái vào được mấy chị ạ. Lấy một cái hộp vuông vào cắt được. Nếu mà đầy quá thì mình lại mang vào kia cắt bớt này. Rót vàng quần áo đi. Nộp taya vàng bạc bạc cân nộp taya cổ kim ngân vàng bạc nộp taya thưa liên ba nộp taya khóa liên tình. Nộp taya vàng bạc trên cân kim ngân là chiến phá đây. Sao chị không đổ vào giữa hai cái bát gạo ấy, đổ vào hai cái bát hương nó mới tăng là sao mà nè, sao đổ có một bên này, đổ vào chính giữa. Đổ vào chính giữa hai cái bát hương ấy để cho nó cao lên. Đây, trên, nó tặng nghe tiếng thì này. Đó, ao kia, nghe kèn, ao ngọc mày mà, xe cái khẩu mày mới lồng mà, ao tặng ngọc mày mà. Bây giờ ra ngoài này đi. Ngân này, chưng nộp, Ngân này lên chưa, Ngân ơi? Ngân rùa lên đi. Thế bảo cô bên hồi lộc cho đi. Có ghi ở trên này chưa? Ghi phong bì tí nó thầy khắc báo tên cho. Hồi lộc của anh này. Ngân này, chưng. Ba người cô bên ơi, có ba người, hồi cho ba túi đi. Thôi về nha, vui vẻ nha. Chào con nha, về ngoan ngoãn nha, học giỏi nha. Hồi lộc đi cô bên ơi, ba người về đấy. Ngân này, chưng là nộp tây, pha tây cô hòn đèn thành tây thành hòn lùng. Nộp tây, phít lẩu lung chung lẩu đào mày lên mắc chậm liền qua. Mưa rằm mưa đèn mưa mà lòng tăng rằm mưa mà lòng ao ao vàng bạc bạc cân ao kim ngân bạc vàng. Nộp pe lẩu kỳ chăm nộp pe chăm kỳ an tưa này đăm ơi so ất ao khen sự lòng ra. Phả ao phả mưa mà lòng hâm. Cô a hư a tắc chăm thủy chăm sẵn chăm mang chăm pi thôi tang chăm sẵn chăm mang thôi. Cô a quỷ chăm sa bồ hư ma la chăm chiếm cô lòng đất kiểu cô thay ao càng. Cô lòng hâm khóc cô mọc hâm khen con a nơ ghen hâm nư. ꞌva ꞌvi cắp lốc sương con hương ꞌcọ lốc sương khảu tảu con hương khảu kí. Chăn lăng ꞌmá sai quan, kiu lăng lăn lăng loan sai chu. ꞌMưa thăng tham thếp lốc tang cai, ꞌmưa thăng pác kỉ khai tang luông. ꞌMưa lua cai păn phuông, ꞌmưa lô luông ꞌmá păn tôi vang bác pá lô nảy thế thân. Hên đa đa khóa tang nảy ya la thế hẳn nảy yang. Nộp pay vang bác pác căn kem ngăn la pác pham, nộp pay sửa liền ba, nộp pay khóa liền tên vang. Vang bác hên nhân. Vang bác khóa lô nảy thế thân hên nhân khóa tang nảy thế hẳn. Ta pay cắp khăn nắc khăn nơ hẳn, sửa hẳn quay hẳn nắc tô lòng tơ. Hẳn nơ đổ khóa têng sao hẳn đổ lòng nắc tia lây đổ thua khay tia măng. Thăng na lơ xe chăm ma mưa thăng tia thông luông bương thông quảng ma thăng thông.